Baptisma program phainani bagwi khailaijak. Belai chakra chini yong, bo achai kwtal nani bagwi phai tongmani mangpili. O khatango, o Subrai nono. Greek kok hwnse, Greek kok je baptizo, bo baptizo hinmani hoiteo se tini o baptisma. Baptizo hinma khe twi o chome, twi o suklubye sosamo, abo se. Akhe tini o chwng baptisma, bo baptisma le keha Jisu Khristo thwiye bachamani keha sampri ba chinno se. Tini o chwng Isor je chwngno o swngcharo chwngno snamha, snampaimani yago chwng joto se, chwng joto se pap. Chwng jotoni madhyome o je chwngno boni thwi bai khlaikha, boni thwi bai chwngno mukti rikha, chini pap jotono, chini sumsok jotono bo tinini simi tei chwngno gona khlailiya obo. Joto chini pap tongmani obono tinini simi chwngno mukto khlaikha. Kaitorni ekta samung kotor. Obono tini o chwng thwiyasak jora o kokrokno chwng muitu ma khlainai. Kaitor kwthang, Kaitor kubui, Kaitor mwthangnai. Khe achaikha, tamni hwnba achaikha, achaikha, kwtal khe achaikha, kwtal khe achaikha, tamni hwnba achaikha, kwtal khe achaikha, kwtal khe achaikha, kwtal khe achaikha, tamni hwnba ang achaikha. Maya nang chuther sorgoni Apa, rangma phola bagraha Probhu. Apa ta o bo jorao nini samung lirokno Probhu chwng nukye nono hambai mario. Abo dikhino Apa Isor tinio bo char jona Apa nini mung thar bai khe ta o twi bai phola o Apa rok baptisma laha. Himba phola o achai ta achai rimani la Apa nung keha se. Armi Apa Probhu nini phola thar bai khe broni saka o asirbad khe bai. Probhu tini o bo jora chimoni tabuk paithak. Bo jora, bo chwng jotoni saka o khalangma bai jom chwng riye, bo program rokno kaham khe nusuk tongkhe khakchangma hambai. Bo jora rok paiya Apa, nono khulumung panda, chas pailaima panda, bo joto rok bo Apa tini sa saklauma chini bwskangni program tongo. Jotoni saka o jora kaham ridi Apa, sumui kaham ridi, kau sanai, akhe tini o panda tongkhinai. Rwchanai, jotoni saka o Probhu, nini phola bai khe sa. Prarthana Probhu Jisuni mung bai sa.